Please subscribe my channel for more exciting visual. Kani sui rui na lu sang akhiuna kamei tuang zaukhum hei lan patlou kan diu. Swna, zianmei, swmei Gaini Chui khatni Madam, kamei rui na, mei tuang, mitlou rey pan the. Mitlou tang kane sa the, kaneimei sincham ngan la twna, cake hei piece cut ngan la twna. Kum sw the, tumei rui na ni la ding ngan ki ganvmei khang. Khou, khou na mei sw mi lam.